¡La hicimos! ¡Qué rica, rayo! ¿Ah? ¡Que sigue de la mañana! ¡Mantiene! Bien. Está fresquito. Acá está la raya. Ahí te me en la cara, me chicoteo, voy llorando. $60 kilos la raya. Mentiroso. Algo más de ahí, ¿eh? 70 puede ser. Ahí tenemos a ver la botapa, vamos a ver. Vamos a ver su boquita. A ver la boquita, niña. Te vas a morder, ¿eh? Ya está respirando. Hola niña. Pasa. Oh, escucha, ¿qué está caminando?
Despacio, despacio, amigo. No te vas a caer. Ahí llegamos al carro. Ahí se va mi amigo con la raya.